Hola gente, bienvenidos a la Cueva del Dado. Hoy os traemos Abyss, un juego de Bruno Catala y Charles Chevalier, traído a España por Do It Games, que adquirimos en la tienda de Barcelona de Kaburi Games. Es un juego de 2 a 4 jugadores, para más de 14 años y una duración de las partidas de unos 45 minutos. Es un juego de cartas, con mecánica de draft, tiene pinta de ser muy chulo. Vamos a ver los componentes y cómo se juega. Vamos a ver qué trae esta enigmática caja de Abyss. Lo primero trae un reglamento con la cara de un monstruo de portada. Tenemos el contenido de la preparación, objetivo del juego, el resumen, las acciones, el fin de exploración, el reclutar un lord, ¿vale? Las cartas del lord nos las explica cómo son. Y por último el control de localizaciones y el final del turno de la partida. Y por último, la parte de atrás nos explican diferentes tipos de los que tenemos. Luego tenemos el tablero, tenemos la zona de exploración, el consejo y aquí abajo la corte. ¿Vale? Seguimos. Tenemos un bloc de puntuación para el final de la partida, contar los puntos. Tenemos perlitas, que serán como la moneda del juego, y unas conchas de plástico. Tenemos las localizaciones, tenemos un montón, ¿vale? Que esto nos dará al final de la partida, nos dará puntos de victoria. Tenemos también el tablero de amenaza, luego unas fichas como unas llaves. ¿Qué más tenemos por aquí? Tenemos fichas de monstruo, son todas iguales por la parte de atrás, pero que si damos la vuelta son puntos de victoria, ¿vale? Pues tenemos de estas diferentes. Y por último, lo más importante casi, las cartas que tenemos. Cartas de exploración con los aliados. Tenemos la medusa, el calamar, el cangrejo, ¿vale? Tenemos monstruos, tenemos caballito de mar, tenemos 5 tipos de aliados y una carta de monstruo, ¿vale? Que luego os explicaré para qué sirve todo. Y ahora sí, por último, y creo que lo más bonito, son las cartas de los lords. No sé si se ven bien, pero son de una calidad suprema los dibujos, ¿vale? Y muy chulo, la verdad. Aquí os pongo un ejemplo de las ilustraciones de más cerca para que veáis la calidad del dibujo, que es una pasada, ¿vale? Son preciosas, la verdad. Y bueno, hasta aquí el unboxing. Os preparo un poco la partida y vemos cómo se juega. Lo primero, colocamos el tablero en el centro de la mesa. Barajamos las cartas de exploración y las dejamos en su respectiva ubicación. Las cartas de lord las barajamos y sacamos 6 al azar y las colocamos de derecha a izquierda, tapando los huecos. 4, 5 y 6. ¿Vale? Lo siguiente, hacemos una reserva con las perlas, con las fichas de monstruo y con las llaves. Sacamos el tablero de amenaza y colocamos la ficha de amenaza en la primera ubicación. Barajamos las ubicaciones y sacamos una al azar. Repartimos a cada jugador una concha y una perla. Y dicho esto, vamos a empezar a jugar a Abyss. Durante siglos, criaturas sin igual han gobernado las profundidades del océano. Su reino, llamado Abyss, es respetado por todas sus razas aliadas, que se congratulan de recibir protección de los temibles monstruos de las profundidades. Pero pronto, el trono de Abyss estará vacío. Quedan pocos días antes de que se proclame el futuro monarca. El tiempo apremia. Parece ser que tú puedes ser un buen candidato. ¿Por qué no lo reclamas? Necesitas expandir tu influencia y debes intentar afiliar a los mejores representantes de razas aliadas, reclutar honorables lords, controlar importantes localizaciones en el reino. Tu éxito depende de tu capacidad en la toma de decisiones correctas. En las profundidades marinas, el dinero alimenta el conflicto, por lo que administrar tus perlas preciosas de manera adecuada será clave para controlar los eventos y, por supuesto, solo la suerte favorece a los atrevidos. En resumen, en este juego no hay rondas, hay turnos.
y cada turno consta de 3 fases para cada jugador. La fase 1 consistirá en la corte, que es opcional, la fase 2 que es realizar una acción de las 3 que tenemos y la fase 3 que es la de controlar una localización. Vamos a ver el turno de cada jugador. Fase 1. Conspirar en la corte. Esta fase es opcional y podremos al inicio de nuestro turno pagar una perla por cada carta que saquemos de lords a su zona. Pongo un ejemplo. Empezamos nuestro turno y tenemos solo 4 lords. Si queremos sacar otro lord que nos interese, pues pagaremos una perla, sacaremos una carta. Si tenemos otra perla, podemos sacar otra carta. Recordad que esta fase es opcional. Vamos con la fase 2, que es obligatoria, que es la de realizar una acción. Tenemos 3 acciones disponibles, que son la de explorar las profundidades, pedir ayuda al consejo o reclutar a un lord. Tenemos que hacer una de estas 3 opciones. Vamos a ver con calma qué hace cada acción. Si decidimos explorar, iremos revelando cartas de exploración de una en una en el tablero. Tenemos 5 cartas de aliado diferentes. Tenemos el calamar, que es en azul, la medusa en lila, el caballito de mar en amarillo, el cangrejo en rojo y la concha de mar en verde. Estos aliados nos ayudarán a comprar cartas de lords y además nos darán puntos al final de la partida. También tenemos cartas de monstruo, que son todas iguales. Estas cartas de monstruo nos darán bonificaciones una vez las derrotemos según en qué situación esté la ficha de amenaza. En nuestro turno, si sacamos una carta de aliado, lo primero que tenemos que hacer es ofrecer esa carta a los demás jugadores. De izquierda a derecha la vamos ofreciendo y si el jugador nos la quiere comprar nos tiene que pagar una perla. Si ningún jugador la quiere comprar tenemos 2 opciones. O nos la quedamos gratis o sacamos otra carta. Y así sucesivamente. Os pongo varios ejemplos. Saco el pulpo de nivel 3, se lo ofrezco a mi jugador de la izquierda, no la quiere. Pasa al siguiente y me dice que sí. Pues me tiene que pagar una perla. Le entrego la carta y este jugador en mi turno ya no me puede comprar más cartas. Pues sacando otra carta, sale el calamar de nivel 2. Se lo ofrezco a mi jugador de la izquierda y me dice que sí la quiere. Pues me tendrá que pagar 2 perlas. ¿Por qué? Porque ya hay un jugador que en la primera ronda me ha pagado una, pues en la siguiente ronda en vez de pagarme una me tiene que pagar una más. Pues 2 perlas para mí y se llevaría la carta. Y así sucesivamente. Es importante que sepáis que cada oponente solo puede comprar un aliado durante tu turno. Si llegado a este punto sacamos una carta más y es la última, estamos obligados nosotros a quedárnosla. Lógicamente nos la llevaríamos gratis. Además nos llevaríamos una perla. Recordad que las cartas de aliado nos sirven para comprar lords, que también nos dan puntos al final de la partida. ¿Qué pasa si sale una carta de monstruo? Pues tenemos 2 opciones. O derrotarlo o pasamos. Si elegimos pasar, lo único que haremos es bajaremos un nivel la ficha de amenaza y seguiremos sacando cartas. Pero si elegimos derrotar al monstruo, lo que haremos es descartaremos la carta de monstruo y nos llevaremos la bonificación según donde esté la ficha de amenaza. En este caso, como está aquí de abajo, nos llevaríamos o 2 perlas, o una perla y un punto de victoria, o 2 puntos de victoria. Los puntos de victoria son estos, que nos los miraremos en secreto, le daremos la vuelta y lo guardaremos para el final de la partida. Veis que tiene un número 2, estos serán 2 puntos al final de la partida. Una vez derrotamos al monstruo, sube automáticamente la ficha hasta arriba del todo. Si tenemos también un monstruo al final del último hueco donde se pone la carta, estamos obligados automáticamente a derrotar al monstruo. O sea, nos llevaríamos la bonificación según donde esté la ficha de amenaza, descartaríamos la carta de monstruo y además nos llevaríamos una perla. Tenemos diferentes bonificaciones. Tenemos las perlas, tenemos los puntos de victoria, tenemos las llaves, que son estas fichas de aquí, que estas fichas nos sirven para comprar localizaciones. Y bueno, vamos jugando con ellas. Aquí tenemos una llave más una perla, o un punto de victoria, o una llave más 2 perlas, o puntos de victoria, ¿vale? Y así, pues según donde esté la ficha de amenaza, pues tendremos esas bonificaciones. Nuestro turno acaba cuando derrotamos a un monstruo o cuando compramos a un aliado. Si derrotamos al monstruo, descartamos la carta de monstruo y todas las cartas de aliado las colocamos en sus ubicaciones según el tipo que sean. Al igual que si compramos un aliado, nos quedamos la carta de aliado, la ponemos boca arriba en nuestra zona y las demás cartas las colocamos en su zona
del consejo. La otra opción que tenemos es la de pedir ayuda al consejo. En este caso es muy sencillo, lo único que haremos es elegir un mazo de cartas que tengamos aquí disponible y nos lo llevaremos a nuestra mano. La tercera opción que tenemos disponible es la de reclutar un lord. Tenemos los militares, los cultivadores, los políticos, los magos, los comerciantes y los embajadores, cada uno con su especialidad. En las cartas de lord encontraremos el nombre, en este caso la chamán, el coste aquí debajo que tendremos que pagar con cartas de exploración o perlas, el poder del lord, que es el texto, que en este caso nos dice estás protegido contra cualquier poder de los lords militares. Luego también en algunos lords encontraremos unas llaves que nos servirán para comprar localizaciones y finalmente los puntos de victoria que nos da al final de la partida, aquí arriba. Algunas cartas de lord también tienen una flecha para abajo, que significa que tendremos que hacer esa acción inmediatamente. Si no hay flecha, significará que la acción es permanente. Para comprar un lord, lo primero que tenemos que hacer es ver las burbujas que tiene cada carta. En este caso tiene 3 y nos indica que una de ellas tiene que ser una medusa. Pues una medusa, y luego tenemos que poner 2 razas diferentes, las que queramos. Pues ponemos uno de cangrejo y uno de caballito de mar. En este caso hace 6 puntos, que es lo que vale la chamán. Pues nos llevaríamos el lord a nuestra zona, descartaríamos todas las cartas menos la de menor valor. Si están empatados a puntuación, la que queramos. Pues nos quedaríamos, por ejemplo, el caballito de mar, las demás las descartaríamos y tendríamos el caballito de mar, que sería ya un aliado afiliado, que significa que esto nos dará puntos al final de la partida. Otro ejemplo de compra sería este, que nos da 3 puntos al final de la partida, pero nos da 3 llaves, que ahora vamos a ver para qué sirven. Es muy importante. Este nos cuesta 10 puntos y tiene una acción inmediata, pero nos pide 1, 2, 3, 4, las 5 razas. Pues tendríamos que poner el pulpo, el caballito de mar, el cangrejo, la concha y la medusa. Esto nos suma 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nos faltarían 3. Pues para qué vamos a pagar 3 perlas de nuestra reserva. 2, 3. Llegaríamos hasta 10. Las pagaríamos y nos quedaríamos con la carta, que tendría un efecto inmediato, y con la carta de aliado de menor valor, que pasaríamos directamente a nuestra zona. En este caso, pues el pulpo de 1. Los demás lo descartaríamos. Una vez hemos comprado un lord, no se repone. Recordad que se puede reponer si queremos en la fase 1, que es opcional. Pero ¿qué pasa? Si hay 2 o menos cartas, tenemos que reponer automáticamente los huevos que tengamos libres. Si están en esta zona, por ejemplo, los pasaríamos todos a la derecha e iríamos sacando nuevos lords. Pero antes, el jugador que ha comprado la última carta se llevaría 2 perlas. Y vamos con la fase 3. Controlar localizaciones. En el momento que logremos reunir 3 llaves, ya sean que hemos conseguido derrotando monstruos o algunos lords que tienen una llave dibujada en su carta, al momento de tener 3, contratamos una localización. Puede ser la que está boca arriba, o podemos sacar de 1 a 4 en el montón de las localizaciones. Las primeras las miramos, nos quedamos con una y las demás las dejaríamos boca arriba para que los demás puedan contratarla. En las localizaciones encontraremos el nombre de la localización, el símbolo que nos da una indicación de cómo ganar puntos de influencia con esta localización y los puntos de victoria que nos darán al final de la partida. En este caso nos indica 2 puntos por cada uno de tus lores comerciantes, más 5 puntos de victoria por tener esta localización. En este ejemplo lo que haríamos, como ya tenemos las 3 llaves, más la llave del oportunista de la carta, descartaríamos estas 2 cartas y pondríamos la localización tapando el texto del lord. En este caso ya tendríamos los puntos de victoria que nos daría este lord, pero no podríamos usar su poder, que en este caso era: durante tu turno puedes descartar un lord de la corte y sustituirlo por el situado en la parte superior del mazo. Pues al taparlo ya ganamos lo que son los puntos de victoria que nos dará al final de la partida esta localización, pero perdemos el poder del lord. Otro ejemplo que os pongo es la carta del lord anciano, que como veis nos da muy pocos puntos al final de la partida, pero nos da 3 llaves directamente.
lo que significa que estamos obligados a hacer la acción de contratar una localización, además de su poder inmediato que dice: roba 3 localizaciones, coloca una bajo tu control usando las llaves de este lord, que son las 3, y deja las otras 2 disponibles. Pues en este caso cogeríamos del mazo, robaríamos 3, nos quedaríamos con una, taparíamos su poder y ya tendríamos una localización, aparte de las llaves que tuviéramos anteriormente sin usar. Hay dos formas de activar al final de la partida. La primera, que un jugador contrate su séptimo lord, en este caso, si soy yo, jugaría mi turno y pasaría el turno al siguiente jugador hasta llegar a mí. La otra forma de activar al final de la partida es que no haya cartas de lord para reponer. En este ejemplo, si solo tenemos 3 cartas de lord para reponer y nos queda un hueco libre, automáticamente se activa al final de la partida. Finalmente, cada jugador nos pondremos en nuestra zona al aliado que tengamos en la mano de menor nivel de cada raza. Los demás los descartaríamos. Pues descartaríamos el 3 verde y el azul 3. Y colocaríamos en nuestra zona de afiliados el 2 verde y el 2 azul de pulpo. Esto nos daría puntos ahora al final de la partida. Vamos con un pequeño resumen del juego. Fase 1, conspirar en la corte. Recordad que es opcional. Es la que podemos añadir carta de lord si hay algún espacio vacío. Fase 2, hacer acciones. Tenemos 3 tipos de acciones: explorar las profundidades, pedir ayuda al consejo o adquirir un lord. Y fase 3, que es cuando tenemos 3 llaves, tenemos la obligación de comprar una localización. Una vez hecho esto, iremos jugando cada jugador su turno hasta activar el final de la partida, que se activa de dos maneras: cuando un jugador compra su séptimo lord o cuando ya no tenemos cartas de lord para reponer del mazo. Una vez hecho, empezamos la fase de puntuación. Ahora cada jugador tendrá que sumar la puntuación de las localizaciones que tengamos bajo nuestro control, los puntos de victoria que nos da cada lord, los puntos de victoria de nuestros aliados afiliados de mayor nivel y los puntos de ficha de monstruo. Sumaremos todo y el que tenga más puntos será el ganador de la partida. En caso de empate, el que tenga más perlas será el ganador de la partida. Y si sigue el empate, pues el lord de mayor valor será el ganador de la partida. Y esta ha sido la explicación de Abyss, un juego que nos ha dejado muy buenas sensaciones, con una temática muy original, y espero que os guste. Si os ha gustado el vídeo, dadle like y suscribiros. Adiós.